Пӗлӗве тӗрӗслеме онлайн мелпе 5 кун пур. Чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗ, 8-мӗшӗсенче тӗнчипех пысӑк этнографи диктанчӗ ҫут ӗҫ акци иртет. Вӑл Раҫҫейре пурӑнакан халӑхсен культурипе тӑван ҫӗршыв историпе паллаштарать. Халӑх пӗрлӗхӗн кунӗ умӗн акци ҫӗршыври мӗнпур регионта пуҫланчӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем диктант ҫырма Чӑваш патшалӑх наци музейӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Дон ҫинчи казаксем сылтӑм хӑлхара мӗншӗн алка ҫакса ҫӳренӗ? Таса Владимир тӗн йышӑннӑ чухне мӗнле хальхи хула тавралӑхӗнче шыва кӗнӗ? Скандинави ҫур утравӗнчен ҫывӑх хӗвел тухӑҫа ҫитмелли авалхи суту-илӳ ҫулӗ мӗн ятлӑ пулнӑ? Диктантра 30 ыйту, 20-мӗшӗ пурин те пӗр пек, 10-шӗ вара регионпа ҫыхӑннӑ. Ӗҫе пурнӑҫлама 45 минут уйӑраҫҫӗ. Этнографи диктантне ҫырма Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Ыйтусене хуравлама ӑна 20 минутран та сахалтарах кирлӗ пулчӗ. Диктанта хатӗрленнине, ыйтусем кӑсӑклӑ пулнине пӗлтерчӗ вӑл пирӗн ӗҫтеше. Акци пӗрремӗш хут 2016-мӗш ҫулта иртнӗ. Ун чухне диктанта 90 пин ҫын ҫырнӑ. Иртнӗ ҫулта акцие ҫӗршыври кашни регион 4 миллион ытла ҫын хутшӑнчӗ. Диктанта 184 ют ҫӗршывра пурӑнакансем те ҫырнӑ. Пӗлтӗр Чӑваш Енре 32 пин ытла ҫын хӑйӗн пӗлӗвне тӗрӗсленӗ. Чӑваш наци музейне чӳк уйӑхӗн 3-мӗшӗнче ҫитейменнисем кая юлман-ха. Чӳк уйӑхӗн 9-мӗшӗчченех акцие хутшӑнма май пур. 16 ҫул тултарнисем ҫакна ятарлӑ сайта кӗрсе ҫырма пултараҫҫӗ. Алексей Зотиков, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.